Kardom, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. Dong Mukak Press Club ahin pen Pherangke amai kang nipon. Pherangke mati media pute angbong munit party along kacepa okawi. Phai kunini phai Christier Camp arni Dong Mukak Press Club pen Pherangke amai kang nipon. Athe kinaptang phai kunini phai Kripo arni Karbiang Autonomous Council EM kang burakiling Pherangke aphan akoi kipi thap alam thea potsi ning kang samse cepaklang pon. Athe EM kang burakiling kading jepon Pherangke atum anki risim kang tangke ot asok mati terrorist po akoi kipi pon lapen APA chalse aphansi ka support angsi BJP aphan opposition lokpu akoi kipi pon ajok ning kang samse tokok. Konat aron pensi Pherangke atum aphan terrorist po akoi kipi unma pu karjupon lapen media mati Pherangke pulote jok aparti alongta birta ke endon ke kenang sotlo. Bangna ke hang ahun jongsi donde mate paklang pipe pute media aron kalilo. Media pute bangna ke hang aling paklang nangpo. Lapen klardak pen ke pachini thuki momota media tum joka party alongta jepa ongdon awe. Bangjong si birta PJ pute paklang pipon po lahenlo media ka. Jati dhorom party alamawi la CEM kangbora kiling prapjit pen karbi anglong a Pherangke atum aphan rat athing no dia chohang nangji lapen Pherangke atum aphan anik pang samvek nangji. Sabelang sopen long babo dingti Karbi Anglong News. Karbi Anglong Autonomous Council long EM kikitang batai pho therok kikitang atum ta dolo ta boifis tame lapuson nilitum Pherangke atum phan nangkelang plot nangki pusit lapuson itu chajulong le pinlang lapen khegdamlong le lang ta boifis tame nangli non head jong ai emang hoi kangni dunpen nilitum Pherangke phan nangkelang plot nangke pin rem ta bangso jakong nangli kunat pensi kecelong langdami lapen Karbi Anglong Autonomous Council CM akai Dr. Tuliram Ronghang alangli ningkan sirket CM duetlo tabon sitame alangli nilitum Pherangke bhanta nang chinghomtik kisung ke boylong same alangli nang rabdun lapen Karbi Anglong nangli EM aku kelongdun lapen nangli ke claim ke Pherangke tumphan kelangrem ki pusit rataphan nangli kanghon kontekte lapuson aokadur tong nangli cibiwel kuma lasi nangli han tuning riglo lapuson kewang jiarni sitame lanon e boy gul detlo aposi kewang jiarni nangli cepak keng konten uthot Karbi Anglong a Pherangke aphan man piponpo kusi nilitum Dokmoka Press Club ahin pen tuning rikom lo kardong. Karbi Anglong Autonomous Council long EM kikitang batai pho therok kikitang atum ta dolo ta boifis tame lapuson nilitum Pherangke atum phan nangkelang plot nangki pusit lapuson itu chajulong le pinlang lapen khegdamlong le lang ta boifis tame nangli non head jong ai emang hoi kangni dunpen nilitum Pherangke phan nangkelang plot nangke pin rem ta bangso jakong nangli kunat pensi kecelong langdami lapen Karbi Anglong Autonomous Council CM akai Dr. Tuliram Ronghang alangli ningkan sirket CM duetlo tabon sitame alangli nilitum Pherangke bhanta nang chinghomtik kisung ke boylong same alangli nang rabdun lapen Karbi Anglong nangli EM aku kelongdun lapen nangli ke claim ke Pherangke tumphan kelangrem ki pusit rataphan nangli kanghon kontekte lapuson aokadur tong nangli cibiwel kuma lasi nangli han tuning riglo lapuson kewang jiarni sitame lanon e boy gul detlo aposi kewang jiarni nangli cepak keng konten uthot Karbi Anglong a Pherangke aphan man piponpo kusi nilitum Dokmoka Press Club ahin pen tuning rikom lo kardong. Bahoni ador somate check artu langhut tongbi arong babu sing tongbi arong asar aphan babu terang abang nopak pen nang thupet jipu ke ther ke habdam. Lakha Kray Silangher constituency ke parlo check artu langhut tongbi arong babu sing tongbi arong asar aphan babu terang abang nopak pen nang thupet jipu ke ther ke habdam ajok lam kachi kubir.
phai ko ni phai krener kem arni lang hu to bi arong babu sing to bi arong asar phan babu terang abang no pak pen ke thar ke habdam ajok babu terang aphan lang hu to bi arong do dun long li pusi ching vai ching sai amaya long ri asar ching thong hang asar arad do a chetong dun etlu lapen kiwang jilang ke babu terang abang ke maya montor no pak pen ther thelo pusi chekubir ponlo lapen nahok arong le do dun sita do thek vet nang po pusi pachini pon volong ko maji pen mukrang terang karbiang long news dak nali bahonia dorso long kechekrong e long riasat nasi nali men ke sarthehan se pula nasi pini la dak la adorso babu tok biarong mate babu tok bi a phan rong asar phan jihetu ke la babu terang alang le tu amen tai sia the aku tekchet lo nasi la so alang le tu asap o na bangso yo cemin tor cimaja pu alam the tang chet la pen kya ko la babu terang abang nupa nupa pari ji pu alam the ningi chet la so alam the pen nili ingno la so kane kangwa ya phan la so nang ceman nang ceping la so kangwa nili pini mesen pen ingwai ponsi kadu ka rat atum ang nu pen nila lapang so alam the jitu alang itu aning ke oi ke panglit la so pawe pin pen ni tum pini ingwai pon lo tasila so kang wai long no ni tum rat ka do tame che don dun hursi ni la so alam the ingwai pon de lan jo Jawahar Navodaya Vidyalaya Boithalang Solong Principal Aninghang Aling Pen Bang Capture Liao Somar Atum Aphan Kiplung Mate Suspension Kibipon Phai Kunini Phai Kre Troxiar ni Hongkram Arong Along Jawahar Navodaya Vidyalaya Boithalang So Along Pen Bang Cap Capture Liao Somar Atum Aphan Principal Sidananda Sutia Aninghang Aling Pen Kiplung Mate Suspension Kibipon Pinpur me Kedam Tang Phom Kulu Arni Kiplung Pon Au Somar Angbong Kachebohong Suk Dokok Pusipu Inut Sujit Das pu hojai ausu jerpo bangkep angbong inut tangka pharo trok chong hupidetlo labang so tangka kiri pen ajok Sujit Das arideng along pen Sujit Das arideng along pen si longpon lo lapen ke labang kep au somar atum pen Sujit Das saphan tangka hang lo lapen ke hang na pipedet ajoini methang angbong ke pachini kachepare so aphan ke ther ke hapsu klempon lo Labang so alam Sujit Das abang apia po phanche thanlo la so ajok apia po abang Jawahar Navodaya Vidyalaya Boithalang so a principal aphan phone danglo si sodak akang sai long nang jipulo la so ajoini principal abang aninghang aling pen bang kep au somar aphan ingwai si apia po aphan arjuje pin pen chingwai lid le pin pen Boithalang so PS along kes pidetlo Puthon arni labang kem apia po tum principal abang parents meeting pu patin si hanglo bonta apia po tum hadak school along an kele ahut ke principal abang dakali ha police station le damdon pusi toy thurong lo lasto jok tong sekot pen apia po tum Boithalang so police station an pali namlo hadak arta ki jum au somar atum aphan raikom sai khibade police atum karjupon ke therpon penang an jinso bebe pusi apia po tum pe nang pachini dun Lapuson apia po to maphan arjuje pin pen chingwai lead le pin pen kes ki pidam ke chokje osomar mohut mate future akai ke pa hedolo lasidon amat pramchin pen ahok akang sailong nangji pusi apia po to pen nang pachini don la anjo takali non labang so Sidananda Sutia pu principal wanglo pu pen osomar atuma phan se chilang nang set an ke ther kachenek penang an dopik tanglo lasidon amat principal aphan larpon nangji puta bangkem au somar apia po to pen mangpon तो फ्रांस नाली में जथानिक था एलिमेंट के एलिंडेरा नंगली रंग एलिम हमरेन दी तंग ते पिनी लदाक लपसन के फोनांग कॉक अपुथा नंगली हिन पेन थान बजट मिथा तो नेली पिनी डाक लासालाम माने ने तुम थांग दा चिचिनी ने तो वे जो बाई सिर कैप से फोना कुरी लो फोना कुरी पेन मत अलांग तुम पान फोना कुरी बांके Pena parents meeting do nang tum bang vek nangi baji ke lapen dokumen hai bang ke dokumen ta isi hinia dokumen bak cewan nangi puse nangi pu masine tum thang da chini ne madanang le rok lot thang da chini lang dak pen tum lut long le lang pen ke anpar ke thana damot pu koson se thana ke dam pomal hok pia polo mal hok pu tum da chini ne dat lo mang huak lo masine tum thana dam phit lo thana long dam lo thana long bang ke ne tum hadak pe le lo masih hadak pe na bang ke
de tum hanan pulo nang tum aso mar kopi polo nang tum si control tedet polo tum de tum hanai pu dak ke school hem nang thon kok pulon te ne tum ko son ben si hem ben ne tum nang control lun thek jelang ma ne tum nang control lun thek thelo hem ben ke dak ke ne tum nang thon dun kok on te ne tum asumar ke lo lang tum asumar lo la si alang tum si la ke hok pet ben alang tum dak lang nangi than pon mum nangi la pen alang tum no na bang ke thana long kes ki pide da bang ke kopilo apia po velo mal hayu sumara tum apia po we pin loma anda lang tum kes ki pide kopia po si apia po an khubor pipe pin than the pin pen karyan no man hang he pin ben kopia po si lang tum kes ki pinang po la sa kes bang la sa sumar ke akai si borbat lo la sa non la sa kes ki pike an ke non kes video nangi puta kes video re pu sitame neli tum bang ta non bang ke kadowe karyan celang pet pen ni tum ta alang tum phan kesa bang ke ni tum ta pithunang kok po tang te nang liso pula dak ko nang ding masih ke Charlie iglo dak kanang gidun cheng ke class 6 pen class 6 non pining ko an peneng ke class 11 lo tang te non nang liso mar tomban hem cheponik era bang ko pipe na joni sila son cheponik nang ko lo latum kipu ke hala class 6 mod class 7 also bang ke inod also poisa chong hude pharo truck poisa chong hude chong hude pen si alang tuma bang ke kirap dun amasi areng da pisu sipu alang tuma bang ke arde pe hop nang tum smo son klemri jat klemri pusi alang abang sau sumar bang ke kipu la sa dia amasi an parke principal dong bang ke kopiap polone ka matha la sau su kang hua phana bang ta alang tum bang ke kirap thu la da hostel along ke non da hormu chipon pe pulon te